seperti ini guys hasilnya ya guys. Kita pakai jigsaw tengahnya. Untuk bagian pinggir kita menggunakan gerindra cukup ya guys. Ini seperti ini. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel Nur Andrian. Dan pada kesempatan hari ini saya akan mereview proses pemotongan huruf timbul akrilik menggunakan alat manual ya guys. Ini seperti ini huruf timbulnya. Nah, nanti untuk yang bagian tengahnya kita potong pakai jigsaw ya guys. Masalahnya kalau pakai gerinda itu nggak bisa, jadi kita pakai jigsaw. Nah, ini kan huruf R ya guys. Ini huruf R. Nanti kita pakai jigsaw karena bagian tengah itu susah ya guys kalau untuk pakai gerinda. Ini ukuran hurufnya kurang lebih 60 cm ya guys. Ini seperti ini. Ini tadi kita sudah potong menggunakan jigsaw. Ini pun kita menggunakan manual ya guys. Oke guys, langsung saja tanpa berlama-lama kita langsung ke proses pemotongannya ya guys. Nah, seperti ini ya guys. Seperti ini guys hasilnya ya guys. Kita pakai jigsaw tengahnya. Untuk bagian pinggir kita menggunakan gerindra cukup ya guys. Ini seperti ini. Terus kita potong bagian yang huruf R guys. Nih seperti ini. Sama aja ya guys, kita menggunakan jigsaw.
guys, ini huruf R. Tengahnya jadi kita potong pakai jigsaw. Ini pun sama ya guys, untuk yang huruf A nya ya guys, kita potong pakai jigsaw juga. Ini ya. Dan ini juga masih ada satu lagi ya guys, untuk hurufnya. Dan kita pun menggunakan jigsaw juga guys.
Nah, ini seperti ini guys, hurufnya guys. Ini hasil potongannya ya guys, kita potong manual. Nih seperti ini. Oke guys, mungkin itu saja video dari saya, semoga sedikit bisa membantu. Bila mana di dalam video ini, dalam tutur kata, dalam penjelasan masih kurang bagus, mohon dimaafkan ya guys. Terima kasih dan matur suwun.